Դուռ մը կը փակուի, քամին կը փչէ, բայց Աստուած կը տանէ դէպի Կենսարէթ։ Այս սերտողութեան մէջ կը խօսինք այն պահերու մասին, երբ Աստուած կ'ուղարկէ մեզ նաւակ մը, իբրեւ փոթորիկի, դէպի ճամբայ։ Կարծես թէ կը տանի մեզ դժբախտութեան, բայց իրականութեան մէջ Աստուած կը շարժէ մեզ դէպի Գենեսարէթ, առատութեան, բժշկութեան եւ հրաշքներու պարտէզ։ Վստահեցէք Աստուծոյ ձեռքին, նոյնիսկ երբ ձեր ծրագիրները կը խափանուին։ Քամին Աստուծոյ ձեռքին մէջ է։ Ողջոյն հանապազօրեայ հացի սիրելի ընտանիք։ Երբ Աստուծոյ ճամբաները չեն նմանիր մեր ճամբաներուն։ Աստուծոյ ճամբաները, սիրելիներ, ուղիղ չեն, հարթ չեն ըլլար միշտ։ Եղա՞ծ է արդեօք պահ մը, երբ կեանքդ հոսած է դէպի ուղղութիւն մը եւ յանկարծ փակ դուռ մը նկատած ես, կամ ուշացում, կամ նոյնիսկ աւերակ մը, կարծես ամէն բան փլած է։